All times sikwimvuselelo yokukhiqiza, not i-church goers, kodwa izithwalathini. Not abantu bazoba noThixo ohlala ecaweni, not bazoba noThixo ohlala ngapha kweengqeba zamafu, ngoba uThixo nguThixo ohlala emajukujukwini angayiwayo, kodwa niyahlala nasemntwini. UThixo ohlala emntwini okufayo kombathu kungafi, okubonakalayo kombathu kungonakali. Parakadoshata. Oh, Spirit of life, siyathandaza.